ИбрахӀим, тахана дуьйна дӀа комисси кхоллий дона. Ша бегге хилла министрш буй дона. Имущественных, земельных отношений. Ша беш хьа балбай. Уьш комисси юкъу балбай. Совбез, тӀаккха ша вегге дона. МВД, ша верриге юкъу валавай дона. Вай республикехьа Ӏедало дона, дӀаелла зданеш, латтанаш, себестоимость соответствует или не соответствует? Если цунах 10 миллион доккхий, миллион деллай, пусть возвращает 10 миллион. Или объект возвращает. Башху лаьцна хьуна, милла хилчи башху лаьцна хьуна дац. Суна хӀокху тӀехьа накъосталла деш дона, соьга аьлла деза дац. Массо министрега, массаьрга МВД-га возбуждать уголовные дела, массо ма дац кхе де дона. Ша дерриге дона. Хьайна ала эли, раз телевизоре хьош вортаг, хеш, даим хьо беш бу, латташ, дӀас ма дийгӀи, дӀас ма гӀо бо. ХӀинца тӀаьхьара уже окончательно решить дийр дуй вопрос хьайна? Окончательно сан решить ца да дона. ХӀокхо, хӀокхо, хӀокхо дона. Шайн кханне должность дона, ва Ӏайла цӀа вал вест, мы не справились, аьлла дац дона. Цхьа брат, сват, друг нету. Ша брат ву боху цо, я допустил ошибку, я воровал у государства, у народа, я возвращаю. Аьлла дона, цо хьаен деза, и хьалуш ваций, он враг народа. Мел йоккха цуьнан маж ялахь, цуьнан йоккха погонаш ялахь, цуьнан мел и дика стаг валахь, и дика стаг валахь, и халкъана бюджете сом дадийра, и бюджет чу деана соьмах вай детский сад йийр ю, вай некъ табийр бу, вай хи далор ду, вай дуккха республикехь проблемаш решать дийр ю дац дона. Ю и ашна. И основной дона вай доход ма ю вай дона, у нас динчул тысячи объектов, у нас динчул дона, земля бохуш ма ю вай дона, я дона, вай, вай. И доход хилийта ма ю дона республикан. А хӀокху дона, соти меттигах дона, хьо эца волавелча, 30 тысяч доллар да? А хӀокху дона, 3 гектар меттиг дона, 4 гектар меттиг дона, 300 тысяч рублей дона, Ӏайла. Ой, хер тохуш. Хазар? Цхьа хоьттуш ма доцуш, налево, направо чу йитина меттиг шуна, ИбрахӀим тоже хьажа хьуна хууш тхуна ша хӀокхо хьа аьлла. ХӀара меттиг уже прочистить меттиг, хӀара шайга, хӀара хӀинца данный меттиг цӀанйина йолу меттиг, шайга лево-право йоьхкина хӀара меттиг. Цуьнан себестоимость ю иза метте дона. И примерно до здания ю, примерно им келлин здание ю цара. И здание дона, цара дона, цуьнан 100 миллион мах буй, вот и 100 миллион хьалон ца. Вай хӀума ца бац цуьнан дац кхетий. Суна цуьнан 100 рублей балон. Пусть официально дона, хила ма еззара дона, аукционный ши хила ма еззара дона, эца йиш ю цо дац дона. Если иштта эца йоцуш йолу хӀумаш ю дона, махкаш хӀиттош, шен лулучу межаш хӀиттош болу наха министрш возбуждать уголовные дела, сажать, задерживать, дона, царна тӀехь болх дона. Ас цхьана, ас муьлх вогӀучуьнга хӀокхунга вогӀучуьнга, Ӏийса, ас хьо хӀунда вогӀучу ван, кхин дан хӀума ца хилла вогӀучу ван, иза наха и меттигаш юхкуш. Уьш ларъелахь, уьш юхаерзаелахь, иштта элира Ӏийса дас ван. ХӀокхунна хьалха ваханарг иштта вахана, цул хьалха ваханарг иштта вахана, цул хьалха ваханарг иштта, цул хьалха вахана вай ойланарг иштта вахана, цул хьалха вахана вай ойланарг иштта вахана, цул зама ваханарг иштта вахана, цул хьалха ваханарг иштта вахана, дона. Ша берриш иштта бахийтина бу ас цига мел вогӀучу дас. Царах эхь ца хета, ас хӀора дийнахь телевизор чу хабар дуьйцуш, со волуш. Ас и ма де бохучунехь, и деш болуш болчара, сайчарах, шучарах, депутаташ балахь, уьш генералаш балахь, уьш геройш балахь, царах эхь ца хета.